sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, mga nag-i-star sa erarom kang tulay kang Naga, papahalion sabi kang security cluster ngunya na Peña Francia Fiesta. MNWD official as in Mayor Nelson Legacion, nagharampangan huli sa isyu kang kakulangan in tubig sa Naga. Drug suspect nagpurbar subuot mang Agaw Badil, na Badil sa Bitis, Irido, arestado. DA Bicol, hinagad na ang kooperasyon na sintabang kan mga LGU sa Bicol kontra sa African swine fever. Diyos manahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud barata. Ginibo ka nakalihis na aldaw an ocular inspection kan security cluster sa Salog kan Naga. Urog na si Rota kan na fluvial procession. Susog ki Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, kaipuhan na linigon o pahalion ang mga nag-i-star sa irarom kantulay. Bako lang subot ini parang ngunyan na Peña Francia Fiesta, kundi para makasiguro na day ini magiging taguan o lugar para sa mga personang imbuelto sa illegal na droga. Sigurado na malinig so irarom kang mga tulay. Bako sa na dahil kaipuhan niya na fiesta, kundi para sa seguridad. Minsan nagiging delinquent yung lugar. Pagkakabanghi, baka kung ano yung nangyayari, yung mga sa drugs o kung ano man, kahit po i-secure tayo dito para maiwasan ta ang ano man na pagmaray na incident. Igwa din yung nag-i-start duman sa may riverbank, na bako sa may riprap, duman sa may laboy, ano. So, pinapahalik na ito, delikado. Mientras tanto, nagkaharampangan kasubagong aga ang mga opisyales kan MNWD asin si Naga City Mayor Nelson Legacion kung sain pinag-urulayan ang presenteng problema sa supply kan tubig sa syudad. Ipinahiling man ni MNWD General Manager June Mongoso ang supply kan tubig kan nakalihis na bulan hasta mag-abot sa punto na magbaba ang nakukuanindang tubig. May hiling ako on a monthly production basis. May 491 kitang deficit, and on a daily basis, igwa po kitang 15,000 plus na deficit. Pag pwedeng po din kumpirang equivalent kanila pumping stations, ang inabak po ang spring stock is equal to 8 pumping stations at 30 liters per second average operating on a 16-hour period. Araw po kaya nakatulak. Alagad, kaya konta kang hiliwan po si isang tuyang sources sa tuyang mga pumping stations. Padagos pa sa mga bareta, drug den subuot sa Calabanga, Camarines Sur, sinakyada, Calpidea, Camarines Sur, asin PNP, mantang sa syudad nin Iriga, mga empleyado ipinasairarom sa surprise drug test. Aramon taman ang blatong detalye sa report ni Christine Reyes. Tulong drug personality ang naaresto kasuod mang alas 6 ning banggi matapos ang drug buy-bust operation sa sarong drug den sa Calabanga, Camarines Sur. Sa pagtatrabangan kang Pidea, Camarines Sur at Naga City, pati naman ang Calabanga Municipal Police Station, nakuha ang 15 grams kang pinagtutubo ng shabu na nagkakantidad ng 18,000 pesos sa mga sospek. Susog ki Pidea, Camarines Sur Head Mark Anthony Viray, hababa ang presyo kang nasamsam na shabu kumpara sa ibang nagtutulak ng droga kung kaya padagos ang sa ginigibong investigasyon. Kahapon po, a joint operation was conducted by this office, Pidea Camarines Sur, together with Pidea Naga City, in thorough assistance from the Calabanga MPS and CSPPO. So the buy-bust operation was resulted to dismantling of drug den and arrest of 3 drug personalities. So yung bahay niya po is para siyang 7-Eleven. It's a one-stop shop. You can buy your illegal drugs there. At the same time, you can use it there. So ganun po kalala ang kanyang illegal drug activities. So, right now, the seized illegal drugs was brought to PDEA Forensic Office in Legazpi City. So more or less po yung na-seize natin kahapon is a 15 grams of illegal drugs. So this is amounting kung sa street price, so this is amounting to
mura po ang benta niya. So, yun po yung pinagtataka namin. Mura ang benta. Alalamin natin po bakit naging ganon. So, only amounting to 18,000. So, 6,000 per bulto, we call it per 5 grams. So we will conduct in-depth investigation to determine kung bakit mas mura yung illegal drugs na compare sa ibang illegal drugs na binibenta ng mga drug pushers. Sa syudad kang Iriga, pinag-iba ang surprise drug test sa pangingirat ni Mayor Wilfredo Oliva sa mga empleyado kang syudad as nagkapiraigdi ang nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Ang mga nagpositibo sa drug test ang ipapasiiraro man subuot sa confirmatory test. The conduct of mandatory drug test sa mga empleyado ng Iriga City, it was initiated by the Iriga LGU, the local government unit of Iriga, spearheaded by the mayor itself. Si mayor mismo yung nag-initiate, si Mayor Oliva. So, it turns out, may mga nag-positive. So, we don't have the figures because we were just there together. The PDEA and PNP were just there to assist and witness the process. So, as to the conduct of the drug test, it was the initiative of the LGU Iriga. So, para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, 10 munisipyo na sa Camarines Sur ang na-drug cleared. Asin nakalinyapang madeklarang drug cleared ang mga banwaan kan Kabusaw. Asin Garcio Terena, Camarines Sur. Susog Kipideya, Camarines Sur Head Mark Anthony Viray. Halabang proseso ang pinag-aagihan kan mga lokal na gobyerno anti-sindang ma-drug cleared. So, as of now po, we have 10. As you can see in the BDCP monitoring or the Barangay Drug Clearing Program monitoring, we already have 10 municipalities who are already drug cleared. So, up for clearing is yung Kabusaw. Yan po, makikita natin in Garci Torena po. So, we were just awaiting for their application kasi they will apply for it. So, and then, let's see. It's the chairman of the Regional Oversight Committee who will declare. Based from the documentation that is submitted, and if they will pass the panel interview of the chairman together with the members of the ROC. Sa iba pang bareta, hinagad kan Department of Agriculture Bicol ang suporta asin kooperasyon kan mga lokal na gobyerno sa rehiyon para sa pag-implementar kan Bantay ASF sa barangay program para subuot makontrol ang paglakop kaini. Urog na tamay report, naliwat ining nagluwas sa 12 munisipyo sa Bicol. Ini kinababalehan subuot kan mga banwaan kan Baaw, Pili, Nabwa, Ocampo, Bula, Libmanan asin presentasyon. Ang mga banwaan man sa Karamoran, Virac asin Pandan sa Catanduanes ang nakapagrehistro kanasabing helang. Sa Masbate may ASF man subuot sa Claveria asin San Pascual. Aabuton na sa 209 na orig ang pinag-depopulated puon July hanggang unya na bulan nin Agosto. Sa pagbabalikan newsbreak, tulong misi sa Barangay Carolina, Syudad ni Naga, inaresto sa pagkawat nintong its. Iyan sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinagigirumdum ngunyan ang ika-41 taon na pagkagadan ni dipuntong Senador Ninoy Aquino. Pinag-asasinar si dating Senador Ninoy Aquino kan August 21, 1983. Bistado pa daw kan presenteng henerasyon ang dipuntong senador, aramon ta sa report ni Christine Reyes. Pinagkokomemorar ngunyan na aldaw ang 14th death anniversary ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Ngunyan kutang aldaw ang deklaradong opisyal, alagad sa Biyernes ang mayong laog sa klase asin trabaho matapos ibalyo ini kan Palasyo Malacañang. Sa paglilibot mi sa Plaza Quezon, may nagkapira kaming estudyante na naabutan asin pinaghapot kung anong importansya na maaraman ang mga arog kaining bagay sa arog nindang mga estudyante. Dai man tulos nabisto ninda Anne Margaret de la Rosa asin Luisa Joy Bersabe ang litrato na song pinahiling na si dating Senador Aquino. Pero para sa mga arog nindang estudyante, importante na maaraman ang istorya na sa tuyang pinag-aadalan sa kada eskwelahan. Hindi ko po Ay, hindi niyo po alam? Hindi po. Hindi familiar sa parang Ninoy Aquino. Okay. May mga ibang student pa na hindi alam, hindi masyadong familiar sa ganung bagay. Basta, siya skip po. Hindi mo alam? Hindi. Benigno Ninoy Aquino. Familiar ka naman sa kanya? Opo. Para malaman yung history, like, kung sino sila, kung paano po, kung bakit po sila nakilala, ganyan po. Susugman kay Leo J. Alarcon, residente kang siyudad din Naga, nakatutok na ang mga kaakian ngunyan sa idang mga cellphones o ano pa mang gadget, kung kaya ini nagkakaralingawan asin mayo ng ideya manungod sa mga bagay na ini. Kumbaga ma'am, di po kayo nindembistado kasi muroon kayo sinda ma'am, cellphone, social media. Di naman po yan nahiling ngunyan sa social media ma'am. Kumbaga nagugunita na lang siya sa mga para-holiday. Naman lang po talaga siya na Naglalao man ang kada estudyante kang siyudad din Naga na magkaigwasin na ning hararom na kaaraman manungod sa satuyang istorya bilang sarong Pilipino, bilang sarong Bicolano. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, alas 2:15 kan suudman hapon inaresto sa Barangay Carolina ang tulong misis, nagabos residentes kan kaparehong barangay. Huli sa pagsusugal ning tong its,
Ang mga inaresto kan mga personahe kan Police Station number 4 ang may mga alias na Aida, 54 anyos, Lorna, 34 anyos, asin si Fe, 64 anyos. Baraha asin pusta na 418 pesos ang na-recover sa mga ini, mahampang mansinda sa pagbalgar kan PD 1602. Ang Police Station 4 po ay nagkandak ng illegal gambling operation. And so happen na timingan po itong mga nagtutungit na tatlong babae po sa Barangay Carolina, Naga City. So ito po sa ngayon ay under custody ng PS4 and nire-ready na or pinag-file na po yung information sa prosecutor's office. Sa iba pang police report, duwang sospek sa pagpabakal nin illegal na droga sa syudad ni Naga, arestado. Ansaro nagpurbar mang agaw nin Badil. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Alas 7 kasubanggi kang gibuhon ang anti-illegal drug buy-bust operation sa Barangay Concepcion Grande, Ciudad kang Naga. Naaresto ang suspect na si Alas Canoy na nagpurbar mang agaw ning Badil sa sarong operatiba kaya nabadil man ini sa tuong bitis. Dinaraman sa ospital ang suspect mantang nakarecover ang mga otoridad nin 12 plastic sachet nin subot shabu. Susug ki Police Lieutenant Colonel Chester Pomar tagapagtaram kang Naga City Police Office. Ang araw kaning sitwasyon ang silang pinag-iingatan na mangyari kaya po subot sa briefing, hasta sa aktual na pag-aresto ang kaipuhan pinag-aadalan. Ang pinakauna niya, dapat sa briefing pa lang na-discuss na yon yung ganitong instances na pagkatao mismo ng suspect. Pangalawa, yung mga kasama sa bahay or kung anong establishmento nandun yung suspect. Kasi mataas nga yung risk na katulad niyan, mag-agawan, pwedeng mag-agaw. Kahit walang firearms yung suspect, pwedeng mag-agaw. So yun. Dapat mga pinaigting na pag-iingat, iba yung pag-iingat sa lahat, hindi lang naman sa mga sa community or dun sa lugar, kundi yung police personnel natin. Alas 12:40 nin maagahon kasubago kang arestuhon man kang mga operatiba kan Police Station number 3 sa Pandan Street, Clupa, Barangay Calawag ang suspect na si Alice JM matapos mabakalanin sarong sachet nin shabu sa kantidad na 100 pesos asin suway na na sachet nin pinagtutubudan illegal na droga kan gibuhon ang body search. Bali kaninang madaling araw, mga mag-aalauna po, ang Police Station 3 po nagandak ng buy-bust operation to a certain John. Isa po siyang 33 years old na single na wala pong trabaho at residensya po ng Calawag, Naga City. So may kasama po siyang suspect na si alias Ludes na 35 years old and ang status niya po ay at large. So nakuhanan po itong suspect natin ng 7 pieces na suspected shabu na heat sealed po. Then nagkakahalaga po to more or less mga 5,400 for 0.8 grams. Ang pag-aresto sa mga personang involved sa illegal na droga ang ginigibo may 2 semana pa ang natatala ang test kang kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, may inaatubang ng kaso ang suspect na si alias Abel, residente kan Igualdad Interior, Syudad ning Naga, matapos pagparataraman kaini ang mga pulis na nagsitar sa iya huli sa pagmotor na mayong helmet. Ang mga pulis na nagkukondusir nin Oplan Antabay pagkakaaga ang nakasitar digdi. Ang nakanamit pa nin malalanit na tataramon hali sa suspect na iwinalat ang motorsiklo asin nagdulag. Sa Laogan Custodial Facility, nagpa-onra manin interview ang suspect para ipaliwanag ang sa iyang lado. So bali ito po ay bigla daw nagsabi na aabangan ta ka sa market, no? Or data ka pupunduhan, testingonin do ako, gugulpihon ta ka. Pero kaya big threat si pulis ta and it is considered as assault, no po? So at the same time, iniwanan yung pulis. Pati yung motor, iniwanan niya. So habang kinakausap po ito, pinapacify. May mga bagay na dahil kung kahit wala iginawon sa inyo. So specifically, kung basically mong dadaogon, risa mo man, nayaong kita sa
spiritual world kita. Nag-uumulay kita as spirits. Spiritual world kita. Ano? So sa madaling sabi, ako, nagbabarabali ako ng lugar. Pagkaipuan ko magbarabali ako. Ngunyan, kung sasabihin nila ka itong mga, kung sasabihin ka mga pulis na may diferensya na naman ngayon niyo, iningay pero ang beses na mental, na araman nila na ang spirit, spiritual. Namamaang-maangan pa sinda, na daing din aram. So ako, bako ako may diferensya, sinda. Tama. Padagos pa sa mga bareta. 608 na online applicants para sa Camarines Sur na makuha kan Philippine Military Academy entrance examination ang pinaglalaoman kan grupo ni Army Captain Jusel May Alicog OIC PMA entrance examination na mapasiring sa testing center sa CBSUA Atrium sa August 24 as in 25. Ini madadagdagan pa subuot kan mga aakuon na walk-in applicants na kaipuhan darahon an sa indang birth certificate hali sa PSA as in grades kan senior high school. Oras na makapasar sa entrance examination. Isusunod man ang physical as in medical examination. Ang sarong makakapasar na kadete sa PMA, ang may monthly allowance na 38,000 pesos, mientras na yaon sa 4 na taon na pagklase as in training. The PMA will be conducting an entrance examination this 24-25 August at Central Bicol State University of Agriculture, Atrium. So it is a two-day activity. So at 6 o'clock a.m. will be starting the admission. So may mga naka-online applicant po kasi tayo. So dito sa Camsur region, we already have a total of 608 online applicants. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming makatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist